Bon, mbola tsara tsika jiaby. Bon, misy raha baka mampitokiky za. Ino? Hitanareo mpitondra gasy jiaby ao igny, que ce soit Marc Ravanomana, que ce soit Hery, que ce soit Andrabel, que ce soit Ratsirika, jiaby. Ireo amizay magnasatsy la France. Ampedivindreo le vahoaka madiniky, mivolagna fa la France pillage. La France magnano karaha zegny, la France karaha zegny, la France mangalatra. La France mibaiko Madagasikara. Me misy raha tsy azondreo lera ro io rongana, lera ro io miady, milomay aty amy la France ro, milomay amy la France ro, ampedivindreo amizay le vahoaka madiniky volaniko aminareo zegny, ireo mavita mangataka nationalité français, le vahoaka madiniky tsy ambelandreo miala ao atanàna ao. Ampijaliandreo, ambelandreo ao. Misy raha tsy azonareo baka, misy raha tsy azonareo. Exemple anareo jiaby mivolagna resaka les îles éparses io. Resaka les îles éparses, tsy maintsy misy accord nataony président taloha, possible tsy ranona volaniko aminareo zegny. Nisy accord nataondreo karakory depuis l'indépendance, tsisy olo niady et les îles éparses io, sauf quand Ratsirika nagnabogno la France en 24 heures. Fa adigna Ratsirika, ino accord nataony tsy ranona. Azonareo zegny. Après amizay, niany ty anareo mahita fa misy maramila vazaha zegny avao agnano exercice juste fa nisy accord de défense. Zao tsy hainareo. Exemple koa, karaha base militaire atao Diego, tsy magnety Tananarivo, fotiny raha io tsy Tananarivo. Zao tsy hainareo. Za tsy, c'est pas za milèche cul la France, za milèche cul la France, fotiny haiko loatra volaniko raha mandalo ao, haiko raha mandalo. Anareo zao volagna ke la France avy mandeha miforcer izy amiendo azo magnamia la France visa, que ce soit dans toute l'Afrique karaha zegny volaniko. Niana amizay nabokany capitaine Traoré, exemple accord taloha fa tsy miady aminaka volany, za fa tsy mila heky. Azonareo zegny? Accord taloha fa tsy miady aminaka, za fa tsy mila heky. Fa tsintsika ao Madagasikara ndraiky, alofo ataova fo tianay raha ty, avy exemple président Macron. Président Macron mba nagnano colonisation? Io tsy président Macron, tsy président Macron nagnano colonisation. Fa zegny za fo mivolagna aminazy. Anao ka za magnampy eky, anao ka za magnampy, donc anao koa avy agny libérer les prisonniers politiques volaniko antsena. Tsao tsy mazava aminareo boka vidéo naka, tsao tsy mazava aminareo. Zegny matoa la France, izy koa tsy la France io, Australie io, igny base tuliary edy e. Izy koa tsy Australie io, américain io. Izy koa tsy américain io, la Russie io. C'est comme ça, il faut que vous arrivez à comprendre. Mila hainareo karakory accord économique, accord politique, accord industrie, accord étude, zegny azahoany fa mahazo bourse mandeha en France mpianatra. Mahazo bourse mandeha mpianatra. Fa atsika mi-accuser fo la France, tsy hitantsika ndraiky dirigeantsika bio comment corrompu, mangalatra volamena jiaby, magnano zay raha ty ataondreo mamona atsika vahoaka. Azonareo zegny? Zegny des fois za micrie, la France il faut plus donner de l'argent à Madagascar. Tanao vola fagnampiagna amezan'ny la France volaniko aminareo io. Tsisy araiky hitany vahoaka. Tsisy araiky hitany vahoaka. Zegny vola attention, anareo niany mahita maramila ao. Za ty agnisan'ny maramila volaniko. Agnisan'ny nandeha tamin'ny îles éparses, misy boky ao, marigny volagna Didier Ratsirika fa misy fasina gasy ao, fotiny tamin'ny indépendance, alohana atsika tseniky nazo indépendance, raha zegny fa nisy tao. Fa ela fasina gasy io. Nagnino volaniko zegny, atsika nahazo Madagasikara, nagnino tsy nisy occupé tsika ilitsika? Nagnino atsika tsy niady?
Fotony dirigeantsika to nagnano accord avec la France. Niany Macron volagna bienvenue aux îles glorieuses, c'est en France ici. Niany atsika magnasary mihetsika. Trop tard mon vieux. Zeny volagno ataova exemple karaha capitaine Traoré, karaha Sénégal zio, karaha la Côte d'Ivoire. Anao accord karaha ty. Tsy mety aminao. Ok, zay hiala. Fa ny sasany nintsika ao ndraiky, aloha fo zay koa rongana eto, zay possible mandeha mirefugie en France. Ya, allo, ke karakory raha mezanao za, zegny raha mezanao za, zay raha mezanao za. Azonareo zegny, anareo mavita mangala volamena anaka. Ma la France de tsy adala. La France tsy adala. Ya, ny anareo vola, c'est la France qui pille. Azo manirika la France, allo pille. Viens piller mon pays. Viens piller mon pays. Io dirigeantsika fo. Io dirigeantsika tsisy lafa izy koa tsy dirigeantsika Tova agnatin'ny lohanareo zay. Zava accord de défense. Nagnino exemple général Bomba mandeha magnano formation gendarmerie à Melun. Nagnino maramila exemple soit Diego, soit première FI à Tananarive, Mikeki, soit deuxième RPIMA, soit légion étrangère, magnano formation jo. Zegna atao agnatin'ny lohanareo, tsy anareo tsy mandinika fa la France, oui, la France est-ce que était azo mba tia colonisation. Tsisy olo tia colonisation, mais io misy accord nataony la France andraiky dirigeant mpangalatra atsika Zavantseniky raha ataony atsika koa tia de la France. Et divantseniky ro dirigeantsika corrompu aby io. Alohany atsika ia de la France. Et divantsika antseniky les dirigeantsika corrompu. Karaha nataony Traoré, karaha nataony olo jiaby magnano. Niany atsika jiaby mivola la France là, non, la France n'a rien à voir. La France non, volagna amy la France, ty misy volamena. Avy anao mangala izy, amezako ty anao. Azo mba verijerika tsy angala. Izy koa tsy la France angala izy, aleny Russie boke. Zegny zio, la Russie nahita fa la France tanàna ty madiniky. Nagnino 7e puissance mondiale. Nagnino zava amezany la France nationalité, arabo, africain, diable. Ils caressent son deux poils. Mangaraka nareo ke. Zava exemple André Duel. Namezany la France nationalité français. Ambanareo tsy s'accord ambadika zegny. Obligé mis accord. Fa accuser la France tout le temps, za français, za malagasy. Tu vois, raha tsy ataony la France, za voalohany mitrangana. Tu vois, mais mara tsetsika, zay problème atsika manque information. Tegna manque information atsika. Fotony tsy volagniny repiton jiaby io, ino raha mandalo à Madagascar, ino accord nataony la France. Que ce soit la France, que les États-Unis, la Russie, Australie, la Chine, diaby, misy accord. Nagnino niany la France fo iagniny. Or que la Chine misy accord nataony la Russie, la Chine. Accord nataony, mais tant que atsika tsy miady le gouvernement tsika, zeny volaniko. Macron avy amy le 24 io, tokony mikorontana eran'ny Madagascar. Tsy contre Macron, contre dirigeant malagasy mpamitika. Exemple, ohatriny vola amezany la France admettons. En vahoaka ohatriny vola namezany la France. Exemple, magnano pique-padevy jiaby. Misy sasany mera sasany magnaboaka ty vola namezany la France. Mais izy koa agny Antananarivo ro tsy agnaboaka. Fotony zaraindreo ro samby ro igny. Zaraindreo samby ro. Atsika amizay ty ia de la France. Angataka nationalité tsy mahazo. Iro ndraiky mangataka mahazo. Zava aie Marc Ravalomanana. En France, mon vieux. Anareo fo nitombagniza Anareo fo nitombagniza Zay volako alohany ia de la France. Il faut balayer, on balaye devant notre porte. Devant notre porte, ça veut dire io dirigeantsika corrompu aby io. Io dirigeantsika corrompu. Exemple, Sarkozy nagnapetraka André Rajoelina, nisy accord nataony tamin'ny miaraka Sarkozy. Zay volako izy koa mbola atsika iady colonisation. Atsika zio, exemple, atsika zio coloniseny pouvoir central. De tienareo, de tsy tienareo, Madagascar est colonisé par le pouvoir central. Tout simplement. Donc, accord, il faut arrêter. Il n'y a pas que la France là-dedans. Atsika diable complice. Tant que atsika tsy miady dirigeantsika, zavanareo, André Rajoelina magnano tsisy raha pare miaraka amin'ny Ravatmanga, miaraka NC Christian, atsika diable mangigny.
Atsika diamangin. Ah ben là, tu mangan. Est-ce que je attaque la France? Non, jamais de la vie. N'importe attaquer que la France. Ya? Jamais. Attaquer Tchèque que ou putain de tchao. Ah? Maro africain familial. Faut une itandjof mis problème à te. Ah, tu dis qu'il me continuer. Ah, tu me continuer. Tu la France, blanc comme Narosé. Si la France, ça sera jamais un pays. Tu vois? C'est nos dirigeants. Ou le putain de tchika, voluan vangotika tefan choufing. Tu vois? Voluan. Tant que Vaza, ma visa, ça veut dire que dirigeantika m'y accepté raton Vaza. Tant que Vaza tchadala, la France tchadala, ha, arimis vulamenake, zachis vulamenake, zachandai tamtambari, même tamtambis qu'on vola is. Isko tchanyeki, isko chimila, ha, zamiala, zaman detanya fako, na toi izmila, misiantun. Na toi izmila, zemvlank bastuliar, sakatia, le même problème. Donc il faut arrêter tout simplement, voilà. J'ai coup de gueule na kanyan.